Osman Ami. Тез тетішті яғмұрлы көз, кетеді ске балалар. Яғмұр, яғай, кече күндіз, әнді суын авалар. Көз келді, ән тереклерінің яфрақларыны төкілді. Тарлаларды, түтінлерді, бостанларды сөкілді. Не қаралғач әвелінен, не тырналар ойнайлар. Не чебул бар хоралада, не чешкелер қайнайлар. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.